Mark a lian 9. Tua ciangin amah in amaute kiangah, Thutak kong genin ah, vangliatna tawh Pasian gam hong tun hih lai-a ding mi kim khat in a muh matengun sihna a ciam kei ding uh hi, a ci hi. Ni guk khit ciangin Jesu in Peter, James le John tonpihin mualsang tungah kahpih to a, tua lai-ah amau teng bek a om uh hi. Tua lai-ah amau teng bek mitmuhin a mel a kikhel hi. Ama puansilhte leitunga a kipaksak thei penpen sangin pakzaw a, a leng daldal hi. Tua laitakin amaute mai-ah Elijah le Moses kilang a, Jesu tawh a kiho uh hi. Peter in Jesu kiangah, Rabbi, hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Nang a ding khat, Moses a ding khat, Elijah a ding khat, buk thum lam ni, a ci hi. Amah in a gen ding thei lo hi. Amaute a lau mahmah uh hi. Tua ciangin meilompi khat kai-in amaute tuam a, tua meilak panin aw khat in, Hih in ka it ka Tapa ahi hi. Ama thu na ngai un, a ci hi. Tua khit phetin a kimkot uh a et uh leh Jesu lo ngal kuamah dang a mu nawn kei uh hi. Amaute mualtung pan a kumsuk kawmkawm un Mihing Tapa misi pan a thawhkik mateng a muhte uh kuamah kiangah a gen loh nadingun Jesu in amaute thu a pia hi. Amaute in hih thu amau teng theihin koih uh a, misi pan thokik cih bang cihnopna hiam cih a kikum uh hi. Tua ciangin amaute in, Bang hangin thukham siate in Elijah hong pai masa pelmaw ding hi, ci-in gen uh ahi hiam? ci-in amah a dong uh hi. Jesu in, A taktakin Elijah hong pai masa takpi mah a, na khempeuh bawlpha mah hi. Tua ahih leh Mihing Tapa in nak thuak mahmah ding a, a kinolh ding hi, cih thu bang hangin kigelh ahi hiam? Ahi hangin ken kong ci-in ah, Elijah hong pai khin zo a, ama thu a kigelhsa bangin amau ut bangin ama tungah bawl khin zo uh hi, ci-in a dawng hi. Nungzui dangte kiangah amaute a tun uh ciangin amaute kimah mihon tampi na om a, thukham siate tawh thu a kinialnial uh a mu uh hi. Tua lai-a om mite khempeuh in Jesu a muh phetun lamdang sa lua uh a, amah dawntuah dingin a tai uh hi. Amah in, Amaute tawh bang thu kinialnial na hi uh hiam? ci-in a dong hi. Mihonpite lakah khat in, Sia aw, ka tapa sungah kha khat lutin hausak thei lo a, na kiangah kong paipih hi. A dawi in a mat peuhpeuh ciangin leilak a denna hi. A kam panin cilphuan bua a, a a gawi-in kocip hi. Na nungzuite kiangah tua kha a hawlkhiat nadingun ka nget hangin a hawlkhia thei kei uh hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, Thu um lo khang mite aw, no tawh bangtan omkhawm lai ding ka hi hiam? Bangtan vei hong thuak zo ding ka hi hiam? Tua pasalno ka kiangah hong paipih un, a ci hi. Tua ciangin amaute in amah a paipih uh hi. Tua kha in Jesu a muh phetin tua naupang a kisat gawpsak hi. Amah leilakah pukin kipumkhuk a, a cilphuan a bua hi. Jesu in, Ahi cih zawh bangtan vei sawt khin hiam? ci-in tua pasalnopa a dong hi. Amah in, A neu tunga kipan ahi hi. Tua kha in amah that nuamin mei sung khawng, tui sung khawngah sawn pai zel hi. Ahi zongin nang na hih theih leh hong hehpih inla hong huih in, a ci hi. Jesu in, Na hih theih leh e, a um mi adingin na khempeuh hi thei hi, a ci hi. Tua pasalnopa in zong, Ka um hi, ka uplahna ka zawh nadingin hong huih in, a cikhia pah hi. Tua munah mihonpite a hong tai uh Jesu in a muh ciangin tua kha gilo a tai hi. Amah in, Nang a bilngong, a pau thei lo kha aw, ama sung pan paikhia inla, lutkik nawn peuhmah kei in, ci-in thu kong pia hi, a ci hi. Tua kha kuzelzal a, tua pasalno kisatsak vanvanin tua khit ciangin a paikhia hi. Tua pasalno misisa tawh kibang lua ahih manin mi tampi in, Si ta ei, a ci uh hi. Ahi hangin Jesu in tuapa khut lenin a phottoh leh amah a dingto hi. Inn sungah Jesu a tum khit ciangin a nungzuite in, Bang hangin kote in hawlkhia thei lo ka hi uh hiam? ci-in a dongsim uh hi. Amah in, Hih bangte pawl thungetna bek tawh paikhia thei hi. ci-in a dawng hi. Amaute in tua mun nusia-in Galilee ah kantan uh hi. Jesu in amau omna kuamah theih ding a deih kei hi. Bang hang hiam cih leh amah in, Mihing Tapa mite khut sungah kilehhek ding hi. Amaute in amah that ding uh a, ni thum khit ciangin amah tho ding hi, ci-in a nungzuite a hilh hi. Ahi hangin amaute in ama cihnopna theitel lo uh a, tua thu tawh kisai lah a dong ngam kei uh hi. Amaute Capernaum a tung uh hi. Inn sungah a om laitakun, Lampi-a na kisel uh bang ahi hiam? ci-in amaute a dong hi. Ahi hangin lampi-a a kisel uh kua lianpen hiam cih thu tawh kisai ahih manin a dai uh hi. Jesu tusukin 12te sam a, Mi khatpeuh a masak pen nop leh a nunung penpen le a dang teng nasem ahih pelmawh kul hi, a ci hi. Amah in naupangno khat kai a, amaute lakah a dingsak hi. Amah in tua naupangno tawi-in amaute kiangah, Keima min hangin hih bang naupangno khat a sang peuhmah kei hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhmah keimah hong sang hi loin kei hong sawlpa a sang ahi hi, a ci hi. John in, Sia aw, mi khat in nang minin dawite a hawlkhiat ka mu uh a, ei mi hi lo ahih manin a hih nawn loh nadingin ka khoh uh hi, a ci hi. Jesu in, Tuapa kho kei un. Kuamah in keima minin na lamdang a bawl khit phetin kei hong siatgen pah thei lo ding hi. A hangin ei hong langpang lo peuh ei a ahi hi. Thutak kong genin ah, Khrist pawl na hih manun kei min hanga tuisik hai khat hong suah peuhpeuh pahtak man ngah loin a om peuhmah kei ding hi. Kei hong um hih naupangno khatpeuh mawhna a bawlsak a om leh a ngawngah an gawina suang lianpi khihin tuipi sungah kipai leh ama adingin hoihzaw ding hi. Na khut in mawhna hong bawlsak leh sattan in. Khut kimin amaute than a sih lohna, mei a mit lohna muna meilipi khukah hong kikhul sangin khut buisa-in nuntakna ah lut lecin nang adingin a hoihzaw hi. Na khe in mawhna hong bawlsak leh sattan in. Khe kimin amaute than a sih lohna, mei a mit lohna mun meilipi khukah hong kipaih sangin khe buisa-in nuntakna ah lut lecin nang ading a hoihzaw hi. Na mittang hangin mawhna na bawl leh khelkhia in. Mittang kimin meilipi khukah hong kipaih sangin mit langkhat bek tawh Pasian gamah lut lecin nang adingin a hoihzaw hi. Tua meilipi khukah amaute than nangawn si lo a, mei zong a mit ngei kei hi. Mi khempeuh cisawh bangin mei tawh kisawh ding hi. Ci a lim hangin a alna mang leh bangci alkiksak thei ding na hi hiam? Note zong ci-alin al unla, khat le khat na kilem un, a ci hi.